Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur-dulur pecinta horor gimana berada. Kembali lagi ya bersama saya di channel Cak Nure Dewe. Nah untuk sore hari ini saya berada di Jacksonnya Black Band Audio dulur ya. Nah itu. Oke ini mumpung ada Mas Black. Mas Black, ini untuk hari ini keluar berapa set ini Black Band Audio? Hari ini 3 lokasi mas. 3 lokasi di mana aja ya mas? Di Pantai Ngantep, terus di sini sama di Pagelaran. Di Pagelaran. Iya. Untuk acaranya beda-beda ya mas ya? Yang 2 hajatan, yang satunya acara itu mas di Pantai Gesek Kupatan tuh. Oh. Acara anu iki lho apa jenenge nyino Mau nyenek tahu mas. Yang laut. Saiki sama. Heeh. Hari ini saya sekarang. Terus untuk acara hajatan ini atau apa paketan ini mas? Ini son aja nih mas. Oh son saja? Ya, ini son saja, di Pagelaran son saja. Soalnya yang tenda-tendanya masih lo dipasang semua. Tendanya Pasuruan sama mana itu 3 lokasi. 3 lokasi juga. Iya, 3 lokasi. Jadi kosong. Kayaknya dijak foto mas. Iya. Monggo. Kita coba sampai ke depan dulu ya. Ini penyewa dari mana, nanti kita coba tanya-tanya dulu ya. Nah kali ini untuk Black Band Audio bawa subwoofer 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8 yang atas itu 4 bolo ya. Yang iya 4 jadi 12 subwoofer full paratel dulur. Nah untuk di atas dari subwoofer itu ada line array atau top dari RT24 itu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kali 2 ada 12 lengkap dengan wisdomnya dulu ya. Untuk wisdomnya kali ini bawa 6 itu Black Band Audio. Kedatangan penyewa kok ndi mas? Dari Blitar ya. Blitar pundi? Binangun, Rongkos gitu. Binangun, dalam Merjo Binangun. Ini untuk Black Band buat acara apa di sana mas? Karnaval. Karnaval gitu ya. Berapa subwoofer pak kalau boleh? Saya 12 subwoofer. Untuk tanggal dan bulannya ya? Oh, untuk tanggal 4 bulan 5 Mei. Bulan 5 Mei. Oh dalam waktu dekat ini ya pak ya? Cedak ternyata ini. Kata Pak Joni Miko. Serem-serem. Ada kurang lebih 15. Ya. Apa aja yang sudah masuk pak? Lisat, Dewo, LKI, BRT, Saka, terus yang lainnya belum tahu. Yes, termasuk son petarung ya. Andalan karnaval KB. Blue Band juga Blue Band. Blue Band juga masuk. Blue Band. Insya Allah masuk Blue Band. Pasti. Pasti masuk itu Blue Band. Di Jackson sih. Apa bisa Nur? Non? Apa bisa? Sembarang wis. Lagune men ono anyar koyo tas. Ono Rio dan K di api pingin sijine. Wah, iya, sing ono iki.
Fire Game Best.